kha tun taka thil om ngei zenzen lou. Mawk om pah lou ding thil khat sai vau in. Tun taka kha live video hi di hi, tangthu khat sim dek hi mawk hi. Biography khat, biography, geography, biography ma. We are going to read, we are going to read this shit ma. Scenario. Okay, okay. Okay. Hei kha i microphone bang khat ding hi di in. Tangthu khat sim dek i hi. I tangthu sim ding. Pianna gam leh thumanphate. By T. Zadou. Thangngeu, Paite te lak Thangngeu chi ua. Kukite, chine ka. Sai te. Lai teng ka thei ve. Sim masa ni. A gam min Lungthul kichi ahi. A khiakna Lusei Mizo pau a kiphuak khia hi in a kigen hi. Lung kichi Mizo pau suang chihna ahi a, thul kichi lel chihna ahi. Hiai tuh lel suang ahihkeileh suang lel chihna a hong suak hi. Hiai omdan tak tuh Lungthul Thongkhup gam a lel sin piandan sim mual, Lungthu kichi mual, Mount sang lolo li kivual phei om a, huaite lak a, huaite akipan Lungthul kichi kilakhia hi in a kigen hi. Lungthul khong piandan hiai dan hi mai hi ka khua uh maw, my village and water. A gam a teng masate a hun, masate a hun kithei kei mahleh hiai Lungthul gam a Luseite ana teng uh hi maithei dingin gintak huai hi. Hiai gam a lou khohna munte leibel sesa bang sik tukbel maw, zabel chihte. Tukbel bang, temtatna suang bang, inn mun dan a kibawl lei kidoh sawn bang, Kawlnuai khong ah mihing luguh piandan kimukhia hi. A gam a teng Luseite'n a gam min phuak uh hi dingin gintak huai hi. A ziak bel nidang lai deuh in sumsin a Mizo gam a va zin kual Lungthul mite'n a genna uah, ka zinpa un ka pa'n hon hilh ahi, Lungthul gam a sabeng a ka giah lai un sai bang, zangsial bang ka kap chiang un dildum khukpi ah tuak lut zel, tuak lut zel un ke man zou ngei kei uh chi, a chi hon chi hi, chi'n a gen uhi. Hiai tuh tua a tunga i gen sa mah bangin dildum vung peuhpeuh mual Lungthu nawlnung pen zang a kivung peuhpeuh hi. Hiai dildum tuh, dildum khukpi kichi a Lusei pau akipan kilakhia dingin kigen hi. Dildum khukpi kichi hi. A ban lam ah hiai dildum khukpi tanchin i gen ding hi. Maw. A gam mel puak dan, a gam suah lam pang, mun zang lianpipi bang, a san lam piandan sim a kham a kizam ken lolo bang. A ken a ken bang huan kawl selak bang, guam thukpipi bang lui ta leh luipi luang in tuilak ah lut suk vek hi. Lungthul gam a tui luang peuhpeuh tuilak lui mat vek ahi. Maw, everybody should know this. A tum lam bel Kangkap toh Suangdai gam ah Kawl zang dung maw, Lungthul Kawl zang dung in zui. Dung in Dungtum lampang lungthul kawl hi pah mai hi. Hiai lungthul kawl mong ah mun minthang diak kigente tuh Huihkot kichi leh Suangpalam kichi lungthul Thawngkhup gam a, gam in a huam khakte ahi. Lungthul ti Pumlawng i chih gam in a huam khakte Suangpalam toh i Huihkot maw. Suahlam ah Tuilak lui dung. Tuilak dungdung hi mai lungthul gam. Ngalzang, Lungchin, Suangdoh, Chiangpi leh Sialbu te toh kigamgi ahi hi. Suahlam gam ah maw. Lungthul tang in a huap khakte. Tumlam ah lungthul kawl tangdung Kangkap gam leh Suangdai gam Tuikui lui tan ah maw. Tumlam ah huai toh kigamgi in. Mallam ah Tuilak lui, Tuima lui leh Kangkap gamgi lui. Kangkap gamgi lui lungthul toh Daizangte khua toh, Tuima kal a gamgi lui. Huai a kha, mallam ah lungthul tang toh kigamgi ahi. Simlam ah Tuilak Tualkhiang gam, Haichin, Chin Hills, Myanmar maw. Kou border a teng chihna kei ve ua. Hileh kou sang a, ana border zaw lai khat a om maw. Tualkhiang gam toh, Haichin gam toh zong cha, ana kisupmat. Kei bang huai lak khong pai kha ngei vet lou. Lungthul, it consists of four villages maw. A gam a Singpou leh Haichite lungthul gam a, lungthul gam a leh dan kiteh chitchiat kei mahleh simlam leh mallam kal mel 7 leh tumlam leh, tum leh suah kal mel 3 teh tuah sung hi dingin kituat thei hi. Comment om theilou hiam? All messages maw. Comment theih tante tuan a. A gam a Singpou leh Haichite lungthul gam ah Zougamte ah Builing, Hiangsing, Thuangsing, Hiangzau, Nahkia, Tau, Taugui, Nahkhu, Mantep, Pumpeng, Nahkhau, Singthupi, Gamnahtang, Lenling, Ching, Gongal, Lahou, Mualtheising, Theibasing, Gamtheipi, Nahkasing, a dangdang leh simgam lam luiguamte ah Teising, Gelsing, Hualsing, Manousing, Vongsing, Zuanmuatsing, Khiangsing, Suaklusing, Khongmasing leh a gam a tengte Haichi, Chintangpi, Buhsunpol, Buhsan, Galbuh, Pumniangbuh, Vaimim, Mim, Tang, Alu, Bal, Kawlkai, Buhman chihte a tangpi ahi. Huailou Zougam ah apple bang hoih mahmah, aieng, Gamnahtang, Aigen, Nahkung, Alu leh Balte zong hoih thei mahmah hi. Kanza zong hoih a hoih ahi. Thank you. Zawngtah leh in Nahtang bel hoih zoulou deuh in ka thei hi. Ken zong zawngtah leh in Nahtang lungthul gam a hoih luat lam ka theih khak nailou. Lungthul gam a omna mun latitude 24 degree, 24.15 north, longitude 93 north point, 93.36 east, altitude 3560.05 feet from sea level hi dan in kithei hi. Hiai mun, hiai tuh a mun sanna pen Zousung gam kichi ahi hi, Zousung, Zouzang lam ka chihna uh maw. Lungthul tang a khua hong kisat khiak dan AD 1750 apan 1900 kum vel lai in Chin Hills gam a kumpi galhat mah minthang Sukte kumpi Pu Kamhau hong hat mahmah ahihmanin kho tuamtuam a beh tawm deuhte bang leh phung tawm deuhte bang guallel kisa in Malgam lam hong tailut uhi. Huchih lai in Valvum khua teng Pu Chiangthawng, Thangngeu leh a tapa Paukhual, Donglam, Zamsoi, Zamlut leh Vangpaute toh Gualnam Pu Damkhualte unau zong taikhia in Mallam gam tuh Manipur gam i chih uh tuh hon zuan uhi. Pu Damkhual unaute bel Thalmual a khosa den pawl bang leh Kawlnuai khua Bualtal maw. Kawlnuai khua khong khua zong kichi Kawlnuai tung uhi. Huai tuh Chin Hill gam huap, Lunglen Kawl suah lampang, Tuikui lui tung Kawl nuai khua Bualtal ah hong lal khe suk uhi. Amau nungah Pu Vumthang, Pu Lumthang Thangsing leh a tapa Pu Henthuam Thangsing te zong Lailou khua Chin Hills apan hong pem khe suk in Tuikui Muallum gam hong tung suk uhi. Lumthang kichi pen Thanlon hausapu ahi. Hia maw. Tuikui Muallum i chih kha tua Suangdai khua maw, Suangdai khua ve. Hei, a ban a Pu Vumkam Tungnung leh a naupa Suanglian toh, Pu Sialpum Taitom toh, Pu Gohang Inpite leh Pu Ngulthang Sonangaihte, Dolthuang khua Chin Hills apan hong pai suk ua, Belnam zang ah bawk hong khoh uhi. Pu Donglam leh Pu Damhausukte tuh Lungthul tang khosat masate ahi uh chi'n a kichiamteh hi. Donglam leh Pu Damhausukte. Donglam pen bang beh hia chih kithei lou maw. Lungthul tang a teng masa beh leh Phungte, Thangngeutte, Suktete, Munluahte, Haulaite, Thangsingte, Thawmtete, Naulakte, Gualnamte, Khuptongte, Tungnungte, Inpite, Tungnungte, Inpite, hilai, Inpi. Bang sim lak, tua ka sim maw, Lungthul gam pian, gam vai hi ve aw. In huai chiang a, Sonangaihte te, Singsuante, Singsawnte, maw, Kawate, Singsitte, Akmeite, Pumtute, Khautete, Leivangte, Samtete, Manlunte, Taitomte, a leh a dangdang. Lungthul a pau kizang tangpite, Lungthul tang a Valpau. Gamval, Gamval pau maw. Lailou pau, Zou pau, Khuangnung pau, Kennuai pau te. Ken bang Kennuai pau ka za khak nei nou. Zinga kimawl a kuan di ma Zou Tiger. Yes, I tried. Lungthul a, Lungthul tang ka pu, te lak a chat ve leh dana Donglam i chih pen kha. Donglam kichi pen kha Khongsaite hi. Hei tu Paite Society a Thangneu kichite maw. Lungthul tang a. Kou Singsuante ka hi uh. Hi leh ka gelh chia Singsawn chia ka gelh maw. Lungthul tang a ka pu Donglam in, in a khua sat dan tomkim maw. Vualzong Gallery zan a pen siang mahmah e maw. I aw muan zai on be. Zan a, zan a, zan a. Zion Veng. Koi lak kuam ahia? Zan a Zion Veng a hai lou veng. Zan hal. A siang zou lou hi, huai pen nong ngaihsiam mahmah keu leh. Amah nin lam a, amah kihah louhna sawt lua maw, huai chiang a. Kon cell phone ai lou, huai na pipe a lui. A tui kai hiak sukna chet pen a huai sik kithuah pen na khe leu te ulal. Huai pen, i buang nai te ke go, huai tuek pen in leh, a kim a kithei lou omte maw, video post pen a kithei lou omte kha. Huai in a loh, chini, a rush maw, a tuek na pen a loh, a sa mek, Valpau a sa mek, kichi pen a loh thei chiang a, om nian ua maw, kitak huai bang zaw zen. Hello, Sanggam Image Vision, Ulen Singson na hiam. Image Vision khu. Hello, hello, hello. Ka dam zing e. Dollars zong piak theih hi. Dollars piak theih hi. Star zong piak theih hin. Valvum khua teng ka pu Donglam Thangneu leh a nuai a Zamsui, Zamlut, Vangpau, et cetera te 1872 chih vel Valvum nusia in Hiangawn khua hong tenglut uhi. Hiangawn khua a tanu nih, Hiangawn khua hong tenglut uhi. Hiangawn khua a tanu nihna Telngai leh Hiangawn maw. Telngai leh tapa upa pen Thongkhup. Bang e nu, Telngai maw. Telngai, na hai ba kei sim dan a. Telngai leh a tapa upa pen Thongkhup piang uhi maw. Thongkhup Mualsuang a pian kum 1800 1876 in kigelh hi. Huchiin Yangon khua akipan in hong lal khe nawn in, pem khe nawn maw, Manipur simgam lam Tonglawn tang a Singtam khua hong teng nawn uhi, Alu Singtam. Singtam khua kum 3 vel ten zoh nung un, Loutul khua a hong teng lut nawn leuleu hi. Huai hun lai in Chin Hills apan Pu Mangkhup Guite leh a naupa Mangtual Guite zong hong pai uhi. Amau Pu Donglam kiang ah Songtal tang lam a khosatna ding zong ding in chial ua. Pu Donglam in kei zaw gamhuai tan hong tung zou kei ning, Chin Hills a ka tanaute hong pai ding om lai uh. A hon naihna uh gamla sawnsawn ding ahihman in, galtang a Lungthul tang khong a giahbukna sat mai ning chi in Mangkhup Guite chiahna na sang lou hi. Chi in ka pa neu Daipau in hon hilh hi. Huchiin Pu Donglam in Lungthul tang a Khuailui dang a Munzang kichihna mun ah 1884 kum vel in khua sat in teng lut ta hi. Huai lai in inn kua lel khong hi uhi. Only nine house. Huai Khuailui dang Munzang a kum 3 vel ten nung un, nung in Kaptel khua ah Pu Donglam zawlpa Pu Damhau in Pu Donglam hong zong khia a, Pu Donglam toh kihou tuak in Kholuipi kichihna mun ah khua sat ta uhi. Kum 2 kum 3 a ten nung un Pu Damhau sukte hong china in huai takin khongak ding in a zawlpa Pu Donglam Khuailui dang Munzang a khosatpa kiang ah, ka khua hong ngaksak inla, na khomi teng toh i tengkhawm ding ua, kei ka dam theihlouh ziakin ka kholui lam ah ka va kithuaidam sak nuam chi in Pu Donglam a va chial ta hi. Huchiin Pu Donglam in Valvum a ten lai a, zawn leh gual a kiman ki-it mahmah, kingai mahmah ahihman un Pu Damhau ngetna nial ngamlou in, thumang takin a khomite toh Damhau khosatna Kholuipi ah kituah tou ta uhi. Huai tuh 1887 kum vel ahi hi. Lungthul tang a Pu Donglam khosat dan ahi, ka simsim maw, Pu Siamtang pua. Kum 2 zoh in Pu Damhau hong kileh nawn ta hi. Hong tun in Pu Donglam in a khua a ngaksak man zubel phelpi khat lup in dawn khawm ua, la sa in lamzan hak uhi. Hun hong pai tou ta, Pu Donglam in Pu Damhau kiang ah, khogal a Sakuh Kozang, Bizang kichihna mun ah nang khothak khat sat mai inla, na dam theih zawkna khat hi kha zaw ding, ken hiai Kholuipi ka ngak mai ning, Siklui dung ah kidaidan ni chih chiangin Pu Damhau in, hi mai hen aw lawm, Donglam aw, a koi a bang hileh nang zupi phelpi khat hon lup inla, khon i kisuah nawn mai ding, nang zong na khua ding tawm inla, ken zong ka khua ding tawm ding chi in a kigen man Pu Donglam in zing in zupi phelpi, zubel phelpi khat lup in dawn khawm ta uhi. Huchiin Pu Damhau sukte in Sakuh Kozang, Bizang mun a kho hon sat thak a, Kholuipi a amah hon zui a tenpihte leh midang khenkhat toh teng lut phei ta uhi. Huchiin Pu Donglam in amah tanau nai deuh teng, a makpa teng toh Kholuipi ngak den uhi. Pu Damhau sukte toh hong kikhen siang ta uhi. Pu J.C. Higgins, ICS, Manipur Political Agent cum Vice President in Hills patta hong piakna. Huchiin Pu Donglam khomite, Pu Damhau sukte khomite, khothakte maw, chi khomite, khothakte chi ua, Pu Damhau khomite'n Pu Donglam khomite Kholuite chi in kisam uhi. A kal ah furlong 3 khong ding lel a gamla, a kal uh maw furlong 3 lel ding khong a gamla ahi hi. Huchih lai in Manipur gam a vaipua British te hon sawlpa Pu J.C. Higgins, Indian Civil Service, Manipur Political Agent, PA cum Vice President, Manipur State Darbar, MSD in Burma boundary nai a kho kiphut te hong en khia a, sakol tunga tuangin Suangdoh khua a hong lut hi. Ni nih sung kem sat in, hiai Suangdoh tang, Lungthul tang, Sialbu tang a kho om hausate samkhawm in date ni 4, kha 12, 1910 kum apan ni 7, kha 12, 1960 in a gam uh hill patta ban piak khe ta hi. Hiai gam sunga Pu Donglam zong hill separated patta piak in ana om ta hi. 1910 kum, 1910 kum a. Huchiin Pu Donglam in khomun, Kholui pi kichihna mun pen tuklam chiangin tuisam pawt in kholai buan nawi in vot mahmah ahihmanin damtheih kai lou chiin kum 1915 in Lenling mual, Suangtal lui mual ah kisuan khe phei nawn uhi. Hiai mun ah kum 10 a ten uleh huih hat luain a inte huihpi in mut se gige hi. Kum 1925 kum in Bualzang kichihna mun a kituah suk nawn leuleu a, Bualzang mun zong tui tamna, chiktui, tuisam tamna mun hi nawn leuleu hi. Hiai Bualzang a ten lai in Pu Donglam hong tek mahmah ta a tapa Thongkhup kiang ah hausa thuneihna pe khe ta hi. Amah a zi nihna Pi Ngaikhoniang toh a tate Dimzanem, Thongkhan leh Daipau toh a tuam in khosa ta uhi. Huchiin Pu Donglam in 1936 kum Bualzang khua a hon sihsan ta hi. Amah sih ma thamin a tapa Thongkhup in hausakna la a vaihawm a pat lai in Lungthul khua ah u leh nau, beh leh phung kaikhawm in sial khat gou in phungpi khawm hi. Lungthul dok ta maw. Huai tuh date ni 28 April 1930 kum hidan in Pu Thongkhup mualsuang ah kigelh hi. Pu Thongkhup in Lungthul khua a vaihawmna hon lak chiangin gamsung uh neu lua sa in mal lam panga Pu Thangkhohau, Chief of Lungthul Langgin kiangah zubel phelpi khat gawp in sialpi khat a va nget chiangin Pu Hau in zong it ngam lou in a ngetna ana pomsak hi. Huchiin Pu Duncan SDO Tamenglong kiangah dawl khat a va seh chiang un Duncan hong kuan in gamgi mun tak a hon khensak a, Gumkot a gamgi suang hon phut ta hi. Thongkhup gamsung boundary hiai bang hong hi ta hi. Mal lamah Thovai lui ah, Chingta lui ah, Gumkot tang dung tou ah Lungthul Kawl tang mong tan, sim lamah Sek lui dung tou pek ah Lungthul Kawl tang vum su tou, suah lamah Tuilak dung susuk pek in Thovai lui tuah tan. Tum lamah Lungthul Kawl dung zui phei in tang vum a, huchiin Pu Duncan SDO Tamenglong in date ni 13, kha 2, 1935 in hong khensakna dan hi in ka thei hi. Thongkhup in a khua Bualzang apan in Suangtumzang ah 1936 kum in tuah tou nawn leuleu hi. Lungthul Suangtum veng ah Pu Thongkhup in kum tampi vai a hawm nungin 1957 February ni 24 ni in a si ta hi. Suangtum veng kichihna mun Maruai a ka pi piang, tua kou hun suang tu ka pi uh maw. Suangtum veng te hi. Tua lai gelh phupa Pu Tikhup Zero te toh a pu te kibang. Minute chauh phat a maw. Pu Thongkhup hi vaihawm siam mahmah hi a, khua mipite advisor a zang in, khosung a meithai tagah kan kuah in buh sih, buh sun saliang mapsak hi. A pem khe nuamte zubel tunglup in Khou dai zel hi. A Pathian thu awi ding kham lou, a Pathian thu awi ding kham lou in, Thangzakap leh Khanling kiangah biakin lam un, Pathian thu awite lasak ngaihnop huai ka sa a chi hi. Government LP School a khua a koih, a khua a koih zou hi. A pa Donglam toh a vaihawm sung uh sang nga vei ai ua, tang li vei ai in, gal zong nih vei tak ana ai ua, ana maimai hetlou dan uh ahi hi. A pa sih zoh chiangin Pu Liankhomang in Nungthul Thongkhup khua 1957 a kipan vaihawmna hon la ngal a, Pu Liankhomang in a khua hong, a khua pen kho dang toh kikawmna haksa lua, lou khohna, khonuai lam ngen buh puakna mahmah haksa lua chi in 1982 in Suangtum veng a kipan Tuilaktung Khuailui tun a mawngpi zang a khua tuah suk hi. A zui nuam loute Lungthul, Daizang leh Chiangpi a pem uhi. Huchiin aman a khua ah kumpi sikul sang in mission sikul a mi khangtou zaw chih a muhkhiak ziakin a khua a mission sikul ECA te koih a, a koih hi. Himahleh ECA lamten haksatna khenkhat ziakin sikul uh la khia uhi. Huai takin Pu Mang in Pu T. Gokhenpau, Pu N. Kaizanang te va mu in amau toh a khua ah Lutheran ME School leh Lutheran biakin phut khia hi. A tapa Khupkholian toh kithukim in a khua uh Mawngzang apanin Guite Road lutna bul Pumluang ah kum 1989 in tuah khe suk nawn leuleu hi. Amah Pu Lamkhomang in Lungthul Thongkhup khua a kum 40 vel vaihawm zoh in 1996 kum in hon sihsan ta hi. Pu Khupkholian a pa Lamkhomang in a sihsan nungin 1996 a kipanin Lungthul Thongkhup khua a hausa vai a pua ta a, Pu Khuplian khua 1997 kum, ka pian kum maw. Bang story ta Lungthul tang tanchin hi. Kum ethnic gal lai chi hi laka. Kuki gal lai chi ding uh Paite ten. Kuki ten Paite gal lai chi ding uh. 1997 kum gal lai in hal tum in hong om himahleh nam heutute deihsakna ziakin tun ding thak om a. Pu Khuplian a khua ah Presbyterian phut khia, biakin phut khia a, huai toh kitonin PCIR ME School hong zong koih hi. A khua pen miten hong zuan in khoching leh khonuam suah in, khomite job card muhte a ding bangbang musak a, u leh nau huai in pilvah takin a khua tuni hi ka gigel tanin Pathian hehpihna toh vaihawm tou lellel hi. Lungthul T khua a hausa ana vaihawmte, Pu Donglamthang Ngeu 1884 apan 1925 tan. Pu Thongkhup 1924 akipan 1957 tan. Pu Lamkhomang 1957 apan 1996 tan. Pu Khupkholian 1996 apan tu tan vaihawm ta dih lai maw, tu tan. Lungthul T apan Pathian thu hong lut dan. A Pathian Evan Sai tung lut official bu a hong hoh a Pathian thu hong gen hi. Pathian thu awi nuamten minkhumna hong nei ua, minkhum masate Thangzakap Singsit, Pauza Singsit, Lamzakhup Pumtu, Thangchinpau Pumtu, Khamzanang Haulai, Vialkhozam Haulai, Paukhothon Singsit, Daipau Thangneu, Seizagin Thangneu, Thanglang Thangneu, Thiankhopau Pumtu, Pauzagen Singson te ahi uhi. Nu, Pauzagen kua a? A dei Pu Neu hilou di maw le. Aha, kou innkuante zong khat hia. Ei pu pen a upa penpen maw. Ok, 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 ok. Ka pa Biakmin tapa. Genminthang pen kha, ka pa Genminthang, tua hiai pen kha, pa Genminthang min phuak chin, min phuak pa chin ai chu maw. Oh. He, Ovid history sut chihte ban ning niang lungthul tangtang thui lai. Nang ban ngai nuam peuhmah ni te. 1939 apan 1940 kum un Pu Khanling Samte of Suangdoh khua sorkar sikul pu dingin hong pai hi. Amah bel Pathian thu awisa hi a, Pu Thangzakap toh kipawlin biakin lam ding hon sawm ua. Hausa Pu Thawngkhup kiang a nget uleh Pu Thawngkhup in, va ngai, tanglam a ka khualzinnate a biakin lam ve un, a la sak uh ka zak leh thanop huai ka sa a, lam ve vua, lam ve ua. Ovid kou inn lam apan Lamka khopi sot toh ne buan a nawi a vele, nungak khel a ding chia ka ha se ka ha mi leng a. Buan kibuan ngai ding, i hohna ten kong a kisil phot ngai. Va ngai, tanglam a ka khualzinnate a biakin lam ve un, a la sak uh ka zak leh thanop huai sa ka sa a, lam ve vua, chi'n biakin lam ding ana phalsak hi. Huchiin kholai gam sai buk in biakin lam dingin phalsak. Biakin lam ding phalsak a, huchiin kholai gam sai buk in biakin hon lam ta uhi. Vangsiat huai takin Pu Khanling hong dam kei a, huchiin doctor zuan dingin put khe ta uhi. A lawmte pangpa lua uh ahihmanin biakin kai zom nawn louin a khosa ta uhi. Huchiin biakin uh sial leh bawngte lutin kise gawp ta hi. 1946 kumin Pu Thangzakap Singsit Pathian kha in hon tok thou a, biakin lam hon pan thak nawn ua. Biakin mun zong khokhung ah hong tuah tou ta ua. Huai ah biakna hon zangin NEIG, North East India Mission hi ding maw. Biakin Lusei pau a la sa in leh Bible simin Christian tampi hong kibehlap ta uhi. Huchiin 1954 kumin Manipur Christian Convention zomin MKC biakna ana pai tou ta hi. Lungthulti khomipi a, a penpente, 1961 tan a tengte leh a suan uh khakte uh, milian penpen leh hat penpen Pu Kapkhovung Samte, ngalhat penpen leh vangik puak hat pen nihna Pu Lenzathang Singsit leh Pu Pumtual Manlun. Mipil penpen Pu Kaithua Khaituan Thangneu, vompi toh kisual ngam pen Pu Pumtual Manlun. India Army a lut masate, Pau Khodal, Thangchinpau leh Pau Khothawn. Burma Army a lut masa pen Pu Pau Zasing. Pathian thu awi masa penpen biakin lam a makai masa pen Pu Thangzakap Singsit, government sikul pu a pang masate, Thangkhogin Vaiphei leh Khanling Samte. Manga suba pass masa penpen Pu Thangkhotun, Thangtinpau, Kamzanang, Pau Zakhup. Government teacher masa pen a khua. Bang e? Manglalpa maw? Oh, oh, oh. Oh. Thangkhotun maw? Oh. Singsit maw amaute? Lamkhomangte maw? Oi, te Pu Khupzadou te toh. Government teacher masa pen a khua tengte, Khualnang leh Lamenthang. Lamenthang la leh. Kua pa huai? Pawl 10 pass masa penpen Pu T. Pau Khomang. Hi'n BA pass masa penpen Pu T. Khupzadau, tuailai gelh pau maw, 1979 pawl 10 ana pass ta hi. Lungthulti khua saptuam makai masa penpen Thangzakap, Khamzanang leh Pau Khothawn. Upa ordain masa penpen Upa T. Lam Enthang. Sialhau penpen Thongkhan. Bawnghau penpen Khamthuam. M.Div, M.Th pass masa penpen Ginmuanlian Thangngeu, tu leh la kha. Ma Lam Khomang vai Khuplian pa. Ha, Khuplian pa min, Lam Khomang pa min Thongkhup a ve le. Thongkhup, Thongkhup pa min maw, Donglam. Thongkhan pen kigen kha lou. M.Div masa penpen Ginmuanlian Thangngeu, tu leh la Thuampui Kumtuang veng a pastor a om pa maw, Pastor Ginmuanlian. Ye, hi lak a, laibu a tuang pen maw. Hi in, Ginmuanlian Thangngeu. Foreign a Christian Service a kuan masa penpen Khupthianching Thangngeu. ANM pass masa penpen Dimsuanniang Thangngeu. GNM masa penpen, le government a sem masa pen Manhoihching, Maman Thangngeu. Grammar siam pen Eugene H. Chinzahau. Hau lai maw. Khanglui. Thuthei tam penpen Kapkhovung. Niamkhodon leh Pauzakhup. Buhau penpen Thongchinhau, lai siksik siam pen Paukhokai, Singsit, Pauchinkhai, Lamkhopau. Master of Chemistry masa penpen Gobiakching Thangngeu, bis. Lutkhogin e. Khanmung zong thei tuan khang. BSc Honours pass masa penpen Nianghoihlun, Nianglun Hoihpi. Central a, Central Government Officer sem masa pen T. Lunlal. Revenue Department a sem masa pen T. Tuankhup. Manipur Government a Special Contractor masa pen T. Tuankhangou. BSF a lut masa pen, Sub Inspector kai masa pen Suankhanmang Manlun. CRPF a lut masa penpen Subedar, Sub Inspector MT kai masa pen T. Kaikhenthang. Assam Rifle a lut masa pen T. Zammang. Stenographer pass masa pen leh Principal Private Secretary mu masa pen T. Paukhomang. Motorcycle nei masa pen T. Tuankhangou. Manipur Rifle a lut masa pen Lianpau Manlun. Truck leh bus nei masa pen T. Khamzavung, hiai kha Jenny Zenthian Siangpu ahi. I theih deuh dia maw. Mi thupi deuh a i theihte pu ka kon gen mawk ka hi. In PTC leh CWC member masa pen Pu T. Khamzavung. EBCC a business chairman a pang masa pen Upa T. Lamenthang. Lamenthang. Viewers om nawnlou poilou. Sim veve ding. PTC General Headquarters Associate and Customary Custom Secretary a pang masa pen leh Zomi Council Court a judge masa pen T. Khupzadau. Camera nei masa penpen S. Thangzakap. Singsipte hiam a. Sana leh radio siam pen T. Khanzan. Puankhui siam pen leh Mizoram a sumsin a kuan masa pen Zamkhothang Manlun. Transport Department a Senior Accountant masa pen T. Khupzadou. Company a manager kai masa pen private company Miss Ruthi Malsawmkim. Assam Regiment a pangkhate leh Government Hindi teacher mu masa pen Pu Thiankhopau Hanghal. BD leh B.Litt pass masa pen Ginkhochin Hanghal. Pastor a pang masa pen Pu Ginkhochin Hanghal ahi. Tuikui Muallum Suangdai khua penpente, Tuikui Muallum Suangdai khua penpen. 1961 tan a tengte leh suante uh khakte uh ahi. Pathian thu ei masa pen Pu Nengpum Naulak 1919 kum. Biakin bawl kum 1922 kum. Biakin bawlna panla masate Pu Lianzadou, Pu Ginzanang, Pu Chinzathang, Pu Pumchinpa, Pu Thuamkhanpa, Pu Pumlang, Pu L. Thonzakham, Pu Th. Thangzakai Hausa, Pu Th. Chinzalian, Pu Lianpau, Pu Lunkhothang, Pu Hungsuanpau, Pu Sawmpau, Pi Ngamchin, Pi Kaizaching, Pi Ginzachin, Pi Zamkhoning, Pi Ningvung, Pi Damkhodim, Pi Thangnem, a suante uh Suangdai khua Pathian thu ei masa nihnate zong hi pah uhi. Pastor a pang masa pen Pu Chinzagou Thangsing, Bible training zong masa pen Pu Chinzagou Thangsing, Pastor leh Evangelist a pang masa pen masa leh pang lelte, Pu Thangkhan, Nangkhansuan CBA, Pastor Thangchinpau NTBCA, Pastor Evan Thangzalun, Evan Lunpi, Evan Ginzamang, RTD retired maw. MDC kai masa pen Pu Ginzanang Thangsing, late from MDC Thanlon constituency. MABT zong masa pen Pu Doukhankhual Humpi. Sahang man masa pen Pu Kailal. Singsuih siam pen Pu Lianthang Thunglim. Fence galkap masa pen Pu Tuankham Thomte. Honorable Captain masa pen Pu VL Vungchin. Gamsa mantam pen Pu Tuanggin in 1075 tak man zou. Humpi gial in kisuahte man masa pen Insun Tuahte, Pu Hengin Thangsing, Henthuam Thangsing, Chief. Kum tenga buhseng 100 khou dok zou gige pa Pu Zamkhathang. Tin thum bel bang leh tin thum maw. Mi buh neih zah ding kum tenga gen dik thei pa Pu Henkhozam. La phuah siam leh la phuak tam pen Pu Vumthang Thangsing, founder, chief, la 82 tak phuak hi. Government teacher mu masate Pu Thangchinhau leh Pu Thuammang, MBBS zou masa pen leh medical officer a pang masa pen Doctor Kaichinkhup Thangsing, MA Economics zou masa pen Pu Pumzadou Thangsing, chief. M.Com 6 position a zou masa pen Miss Mary Ching Chin Deihkim Simte. BSc Biochemistry zou masa pen Pu Robert Lianminsang. B.Lib zou masa pen Pu Thualzahau Thangsing. B.Eco zou masa pen Economics si mai thei ba. Ching Ngaihman. Nurse a pang masa pen Pi Ngairemkim. BE zou masa pen TS Suanmuanlal. Government School pua pang masate Nangkhanpau Thangsing, Hanglam Thangtung Dim leh Pu Tualzahau Thangsing. US a lut masa pen Pu L Pauzamawi. Rangoon a teng masa pen Pu Pumkap Thangsing. RBI Manager kai masa pen Pu L Hangmuanthang. MCS mu masa pen Pu Thuamkhansuan Naulak. SDO, SDC pang masa pen Thuamkhansuan Naulak. Tuailai la, gam ngaih la zong phuah siam pen Pu Kaikhothang Thangsin. A la phuah Gamkhuva bang leh Zan Sawt Lei Di, Miss Zamching a phuahna. Aw, a la play phot ding. Zan Sawt Lei Di aw, na khawl dia chi mai thei hi aw. Gamkhuva bang a leng thei nang. 970. Gam ngaih a la phuah Gamkhuva bang leh Zan Sawt Lei Di. Zamching a phuahna. Zan Sawt Lei Di. Zan Sawt Lei Di. Zan Sawt Lei Di aw. Lunghel nin ngen thei sangga. Hi le, Lungthul tang a la piang ni le ging ta khol khang e. A phuak la kigelh het lou maw. A videography, a case ta pang. A la bawl tu bang. A la, a gelh khang la mu thei het lou pe ua. Music Muanlal. Lunghel ni ngen thei sangga lungzuan banna. Ngaih hei. James Thangnuai, director. Sim sum zon nawn ni leh tuna. Zingthou baih leh sum suging masa pen Nu Nianvung. Assam Regiment a pang masa pen Pu Lianpau, Pu Zamlal, Pu Ginmang, Pu Pumsianthang, Pu Thangchinhau, Pu Hupzakham, Pu Lutkhothang, Suanlian, Pu Gothansiam, Pu Mangthianlal, Pu Thangdoumang, Pu Lalkhanlian, Pu Thangsianmuan. Behlapna, Suangsum, Suangdai, Khophel a penpente, gamsa mantam penpen Pu Vumneng Thawmte, Pu Sahang nga, Vompi nga, Ngalsa khat, Vaphual nga, Sazuk thum leh a dangdang. 1885 apan sang a vek a mateng 2003 pha hi. Gal lai, gal ai sa ai masate Pu Sonvung Sukte. Tangai masa pen Pi Khupdim Thawmte, India Army pang masa pen Pu Chinsawmthang Gualngam, Burma Army a pang masa pen Pu Thangtun Sukte, Government teacher a pang masa pen Pu Nengkhopau Sukte, private company a sem masa pen Pu Ginzahau Sukte, Pi Dimzaniang, Pi Donhauchin, Pi Vungsiam, tuitu galkap a kuan masa pen Tuankham Thawmte, Pathian thu en masa pen leh saptuam makai a pang masa Pu Vungzadal Sukte, Vungzadal Sukte, Upa ordain tang masa penpen Upa Chinzavung Gualnam, Upa Tunkhen Sukte, Dan Siangthou a zi nei masa pen Pu Thangkhodai Gualnam, 1960 kum. Pastor a pang masa pen Pu Paumuanthang Gualnam PCIR leh Pu Reverend Suanzalam Gualnam of PCIR. Bible zil leh USA leh Korea a hoh masa pen Doctor Paumuanthang Gualnam, Reverend Doctor Paumuanthang Gualnam. M.Div leh M.Th mu masate Pu G. Paumuanthang leh Reverend G. Suanzalam te. A ban ah pai phei lai ni. Coordinator PCIR a kai masate Pu Paumuanthang leh Reverend G. Suanzalam. Director of Divinity, D.D. ngah masa pen Pu Reverend Paumuanthang. La phuah siam penpen leh phuak tam penpen Pu Khamsuanthang Thawmte, la 302 phuak hi. Khut siam pen Pu Thangkhodai Gualnam, mi hangsan vompi toh kisual ngam Pu Ngolneng Sukte. Khovel gam tuamtuam a zin suk zin tou a gam tuamtuam mu tam pen Pi Ningngaihlian Thawmte, wife of Zamzahau Gualnam. Lasak siam pen leh guitar siam pen Pu Vumneng Thawmte, siam nuih siam pen Nengzapau Sukte leh Pu Liandong Thawmte. Hiai Nengzapau kichi pen kha ka theih kei lai kei leh, nidang a lungthu la dawi siam a kichi pen maw. I doctor chi di. Siampu, va chihna dan lam ken dawi siam dawi lawm nei kichi pen hi a gingta ka hi. Ka theih chiang chu tuan lou maw. Singngat a dawr bawl masa pen Pu Hauzanang Gualnam. Sai, sa ai, gal ai, la masa pen Pu Sonvung Sukte, tang ai masa pen Pi Khupdim Thawmte, buhtin sagih khokhe masa pen, khokhe gige zou pen Pu Zenzachin Thawmte, thalkap siam pen a kapkap kha chetchet Pu Hauchin Thawmte, a kapkap kha chetchet chu vang thou diam. Pu Hauchin Thawmte in kha che Pu Khupzadau in. North Suang sum kichihna mun hi sum toh kibang suang kisek tutan in muh theih om lai hi. Pu Sonvung Sukte leh a naupa Ngulnengte makaihna in 1940 kum vel in vel a sat uhi a, Tuikuimual lumnuai a khophel ahi. Khophel ahi a, kum 40 val a tuamten nung un 1980 kum in Tuikuimual lum khopi a bel ta ua, Suang sum kichi a bei ta hi. SSB a pang masa pen, Pu Dongzathang. Manipur PWD nuai a special contractor a pang masa pen, Pu Pumkhothang Thangsing. Chin Bhat, Burma sepaih a pang masate, Khupzadou Thangsing, Ginkhanleng, Pu Khamthang, Pu Paukhogin, Pu Pa Din Chinkhozam, Pu Ginkhenmung. Lungzuan kidon zel ni ngai. Lungthul en khovung. Lungthul en khovung. A penpen te 1961 tan a tengtel leh a suan leh khak te uh hi. Van kah thei misi khua a va hoh thei zel Pi Lianzam. Dawi nei. A kichi lawm nei maw. Mi hangsan penpen, Zankhang a hanpi veh ngampa Pu Khualgin. Pathian thu kigen masakna mun Pu Luanneng in ka tau. Nungak kizen pen taima pen Pi Chin, pen Chin Niang. Buhhau pen e taima pen Pu En Vung Guangnam. Gal ai masa pen Pu Chin Khan, Chin Zakham Munluah, sai masa pen Pu Damkhogin Munluah, puankhui siam pen Pu Hauzanang Guangnam. Nurse zou masa pen Don Hauching, cruise service a foreign a kon masa pen Pi Hauching Guangnam, Miss Hauching Guangnam. Pathian thu en masa pen Khualgou, Khualkhovung, Singkhothang, Pu Kimvung, Pu Zenkhogin, Pi Dimniang leh Pu Lamzen. La phuah siam pen Pu Chinsong Guangnam, la 700 vel phuak hi ahi. Sapte leh lampute toh kihou thei pen Pu Zamgin Guangnam, a aw theilou napi a Bible chang a bung a chang gen thei pen Pu Kaivung Guangnam. Petition deed writer masa pen Pu Thianchinmang Guangnam. India Army a lut masa pen Pu Luanneng Vual, Pu Vialvung, Pu Ngulkhozam, Pu Henkhogin, Pu Nengkhan. Burma sepaih a va pang masate Pu Chinkhanzam, Pu Ginzaching. Thau nei masa pen leh dak nei masa pen Pu Enkhovung Guangnam, hausapu maw. Hiai tangthu 1961 khong a tan a na tengte ahi a. Huai tan a tangthute bang khat i ngaih a, i toh va sim thak a leh Mizote pasaltha chanchinte khong a dik theihna di chiang khat maw, chia a vek a va dik hi kei leh mat khawm theihna khat om maw ka hi ve. Puankhui khawl nei masa pen Pu Zenkap leh Pu Thangkhokam. Sakol nei masa pen Pu Khualsuan, hausapu. Khualsuan, Pa Lunmang pa diam nu. Nu. Ni. Radio leh tape record nei masa pen. Pu Zelkhopau, Mission School pu. Mission School pu a sem masa pen Khupsuan Thangngeu leh Songkhan. Hello. Tung ta maw? Tung. Non pi man diam? Nou sem pi di lou maw? Pi lou di. Ma chiau e. A thau tu yu. Kha lu yang thun zou no, yang thun zou lou di tia kha thum tak ki thun sak. Tu kha ka thun kei leng pi di dang zang au chi lou mon yang mon. Man di pa man lou di, na man kei di le hiam pai di, na man di le nam pi di. Sa tin na toi maw nang? Toi lou. Au toh nong pan chih na lam kei a maw. Ning ngai a, tuni tan chauh hi, ka kuan chauh, ka ning ko. Kipi la, mam la. Pai ning e. Dawa ta chia pai di. 55 chan kuan tou na chan. La. Puan khong nin deuh leh zing chiang a sawp pah din ma. Ka yo la. Lai sim lai nge. Lamka Events te'n actor a hon zang lou dek uh hia chi. Kei ka om nak leh Lamka Events sa ka lel lou. Actor. Ni teng a acting life ngen ngen hi bang. Thei zong thei kha sese kei nge siam. Army lut masa pen Pu Luan Neng, Pu Vial Vum, Pu Ngol Khozam, Pu Hen Khong Gin, Pu Nang Khan. Mal masa pen lut masa pen pen Chin Za Kham, Pu Gin Za Chin Thau, ni masa pen pen dak pen, ni masa pen pen hai chu sim khin zon. Mission School Pu Khup Suan Thang Ngeu, Pu Song Kho Thang. Vualnam Pastor ordain masa pen Pu Pastor V Song Kho Thang, Pastor V Chin Pa, missionary a kuan masa pen Evan Gin Son Mun Lua, Evan Chin Muan Gualnam. BA leh MTh zou masa pen Gin Sian Thang Vualnam. Master of Arts and MPhil masa pen Vung Za Moi Khup Tong. Bible zou a Korea va kuan ma, zila va kuan masa pen Pastor Gin Sian Thang Vualnam. USA Bible zila kuan masa pen Dau Sian Mung Vualnam. Doctor of Divinity zou masa pen V Gin Sian Thang. Manipur Police a pang masa pen Thang Suan Mun, Medical Department a SA pang masa pen Upa K Ling Khan. Medical Department a SA pang masa pen Upa K Ling Khan, Government Teacher mu masa pen Thang Vung Gualnam, Vum Hau Mun Lua. Government College a lecturer masa pen Mister K Vung Za Moi. CBC a principal pang masa pen Doctor V Gin Sian Thang. Dorcas Hall a director a pang masa pen Reverend Neng Lian Vualnam. Miss Zomi Beauty title ngah masa pen Miss Chingthian Siam Mun Lua. Numei biat zou masa pen Gou Ngaih Vung Mun Lua, Aderet Vu Vung. Social Welfare Department a LDC mu masa pen Lower Division Clerk. Man Sian, Man Hau Niang, Niang Boi leh Man Khan Ching, Ching Boi. Dawr bawl masa pen leh Veterinary Department a Grade 4 mu masa pen Pu Zen Kam Gualnam. Local newspaper editor a pang masa pen Pu Thang Vung Gualnam. Hiai bang news a de aw chih de ka thei. Central Government SIB Direct Department a Assistant Director a pang masa pen Pu Kham Gou Pau Mun, Gualnam. Government Junior High School a graduate teacher mu masa pen Pu Thang Khan Lam Gualnam. Imphal khopi a hotel bawl masa pen Khai Khodai Gualnam. Lungthul lang din a pat a pen pen te. Lungthul leh Lungthul lang din en Daizang khotual kuante apan a pen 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 te, 1961 tan a tengte, na suante uh khakte uh hi. Pathian thu ei masate Pau Za Gen Sing Son, Gin Kho Kam Sona, Sui Za Gin Thang Ngeu, Dai Kho Gin Sona, Kai Kho Zam Tai Tom, Miss Vung Kho Niang Mun Lua, Vung Kho Niang Mun Lua, Khai Kho Hau Mun Lua, Khai Kho Hau tu, tu la la kha, Kanglal te pu, chi nai ve. Pa, maw le nu. Dik e. Kanglal pa, maw. Thei khang thu neu chik thei nge ken zang. Biakin kiphuh kum Daizang khua 1942 kum in biakin kiphut a, 1947 in Lungthul L khua kiphut hi. Assam Regiment a lut masate Kaikhozam Singsuan, Nengzapau Leivang, Pummang Manlun ba. Pummang Manlun, Daikhankhual Khaute, Paukhanchin. Pu Paukhanchin maw le nu. Pu Paukhanchin maw le, hia Paukhanchin Singsuan kichi pen. Suangzathang, Pu Suangthang le. He in Zamkhanmuang Gualnam, AADA, Muang Gualnam, zai, zai. Nang lang tel kha cheu, Burma sepai lut masate. Khaizasuang Singsuan. Nu he Khaizasuang kichi pen i pa inpite hilou di le. Ahi a. Ei inpite hi de voi le. Maw le. Hilou a tua i chi kha teng pen hilou di maw. Huai tate chihna ui. Ngulkhogin Samte, Vialkhogin Samte. Khamkhogin Khaute, Suanzakap Khaute, Suan Thangkhodai Suanna, Navy Captain. Thangkhozam Munlua, Khammang. Khamthang Manlun. Daigo Singsuan. Maw. Pa Paulian pa, ai chu he Daigo pen kha. Assam Rifle a lut masa pen Havildar Nengkhanpau Munlua. BSF a Tualzakha, Tualzalam Khaute, Postmaster a pang Thenkhozam Munlua, Daizang Hausapu maw. Manipur Fire Rifle a Gou Khenlam. Khenlam pen Mangchinlian pa maw le nu. Khenlam pen Mangchinlian pa hilou. Lamthangte pa maw le. Ama a oi. In private le government teacher a pang masate Vungzatun, Chonmang. Khazamlian pa, Taikhokam kha Kammung pu, Thenkhozam kha Mangmung pu maw. Government a peon pang masa pen Kailam, Khailam Tungnung, BA zou masa pen Khupkhanlal Sonangaihte, Kamthianzon pa hi dia. Class 10 zou masa pen Pu Thianzathang, Khuplamthang pa hi dia. Jeep nei masa pen Chinkhanlam Sonangaihte, tu le la kham. Mata mawl tamte tai mai lou mahmah. Auto rickshaw nei masa pen Pu Thianzathang. Le evangelist bang masa pen Nengkhanpau, huai kha Sangthang pa hi dia. Buhtinza nei masa pen kha Sonangaihte, Ngilthang Sonangaihte, ahihleh, neitu Thangminlun pu maw. Pastor ordination tang masate, K Ginzalian, K Khaikhanmang Sonangaihte maw, S Chinkhanlam, T Khangen, tua Delhi a ENTBC pastor Khaizalal Sona, tua kha Khuangnung a posting na maw. London kumpi nu in Buckingham Palace a pasal va nei masa pen Miss Donbiaklun Sonangaihte. Va, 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 Buckingham Palace a Sonangaihte te khat a mou thang. Chi dan e, Pu Khupzadau in a gelh hi. Numei Assam Rifle lut masate, Niangsan Ngaihsingson, Vungngaihkim Leivang leh Niamsianching Leivang, hiaite chu kei a dia ka nite leh ka lawmte, hiai ban maw naupang te chi koi chia. Chemistry zou masa pen, Master of Chemistry kha Niamliankim Munlua. MSW, Niangmuan Hoihnu Munlua. MA zou masa pen Zenmuanching, nu zi hiai chu ka thei a, Pu Thianthang tanu ahi a. IRB Inspector Command mu masa pen kha, lut masa pen kha Khuplamthang, Assistant Khuplamthang Munlua, Horticulture a sem masa pen, Surveyor a sem masa pen Thianzathang Munlua, Khuplamthang pa kha Thianzathang ahi. AIIMS a Medical Social Service Officer leh Supervisor kai, Supervisor maw, Visor kai masa pen Niangmuan Hoihnu Munlua, Indo-Tibetan A lut masa, inspector kai masa pen. Kamzamuan Tungnung. Missionary a lut masate, Evan Nialthangzou. Tulala kha Assam a. K Liansonlal, S Khamkhen Kap, chi a kigelh a Khamkhen Lian hi maithei, ka u hi maithei maw, kei u chet, Nemliankim, Nemkim Sona, Niang Nemkim. Tua East Timor a om. Chiamnuih siam pen Daikam Haute. Pu Ginkhanthang Munlua, Pu Thangdalkhup tong. Sakol nei masa pen pen Liankhozam Manlun. Hia, ngaltha hat pen, le ching kai khia hat pen Pu Siakchingen. Lungthul han Mualpel chaka pa mah Pu Siaktingen chi kigelh e. Gol ngak siam pen Ngilthang Sona Ngaihte te. Maw, tena bu hau pa hi. Sial hang kai ngam. Kai ngam pen Pu Thiankhogen hi kha. Vunglam pa maw. Hi a, la phuah siam pen Pu Pi Ginzen Munlua, la 500 vel phuak hia. Sapel. Sap le leng. Lambu lamkaite biakna le vaitun siam pen Pu Ginkhup Munlua. Ginkhup Mual kichi a mai ma me le. Me huan le sathum me goi dan siam pen Pu Paukhothang Samte. Nungak la sak siam pen. Le Lelte Award ngah masa pen Niangsonkim Hanghal tua Tangnuam lei bul chet a teng maw. Israel gam a lut masa pen pen Pu Kailamsona Ngaihte Gideon Manasseh. Israel te khat om kha nge Lungthul te zong. Hui hui. A bang a bang hileh, tun tak a din a, pek 23na tan i tung tou ta mawk a. Kipahhuai chu Lungthul tang a, tangthu lamdang a kigen te khong leh kisim nailou maw. See you again in the next live video. Minute 72 khong ki live hi.